بسم الله، إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гергарло. Гергарло иза чӀогӀа сийлахь хӀума ду, сийлахь волчу АллахӀан гергахь. Цу кепара АллахӀ Дала Шен сийлахь долчу Къуръан чохь дуккха а хьехийна ду, вайна билгалдоккхуш, гергарло лело дезаш хилар. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахь долчу хьадисашкахь билгалдаьккхина ду вайна гергарло лело дезаш хилар. Гергарло иза Дала вайна тӀедиллина ду, ваджиб долуш, фард долуш. Дала Ша аьлла а долуш гергарлочуьнга, гергарлога: хьо лелийначуьнга лела а до ша, хьо лелийначуьнца лела а до ша, хьо хададеш волчуьнца хада а до ша аьлла. Цу кепара гергарло иза чӀогӀа сийлахь хӀума ду. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. ХӀокху аятехь вайна билгалдолу АллахӀ Дала гергарло хьахош хилар. Иштта сийлахь волу АллахӀ Дала кхидӀа боху: والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. Ийман диллина болу нах хьестош ву АллахӀ Дела. Ша уьш хьасточу хенахь Дала боху: уьш бу уьш ша АллахӀ Дала шайна омра дина долу хӀуманна тӀебоьлхуш, аьлча гергарлонна. Аьлча гергарло леладо цара, хада а ца до цара. Гергара нах уьш муьлш бу аьлча, гергара нах уьш уггар хьалха да ву, нана ю, деда ву, денана ю, иштта деваша ву, дейиша ю, йиша, ваша ду, тӀаккха церан доьзалш бу, тӀаккха иштта неноша, ненийша ю. Ненан да, ненан нана, уьш гергара нах бу. Иштта шен кӀант, йоӀ, церан бераш. Аьлча АллахӀ Дала царна тӀедиллина ду, цара вовшийн гергарло леладар ваджиб дина. Ваджиб дина. Лелийначунна мела а хуьлуш, ца лелийначунна къа а хуьлуш. Цу кепара нагахь санна ахьа нехан стагана сагӀина хӀума елча, хьуна цхьа ял хуьлу, амма хьайн гергарчунна ахьа сагӀина хӀума елча, хьуна ши ял хуьлу. Ши ял хӀунда хуьлу хьуна хьайн гергарчунна ахьа сагӀина хӀума елча? Дера хуьлу цхьа ял ахьа сагӀина хӀума яларна, шолгӀа ял ахьа гергарло чӀагӀдеш, и деш долу дела. Аьлча ахьа хӀума яларца хьайн гергарло чӀагӀдеш хьо ву. Цундела Дала хӀокху аятехьа ийман диллина болу нах хьастош боху: والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل. Бу и нах, дика нах, Дала шайна омра дина долу гергарло леладеш, цига тӀебоьлхуш. Аьлча уьш шайн да-нана долчу а боьлху, шайн йиша волуш долчу а боьлху. Иштта шайн деда, шайн денана, шайн ненан нана, шайн ненан да, шайн неноша, шайн ненайиша йолчу а боьлху. Аьлча шайн дехошца, шайн ненахошца гергарло леладо цо. Дала иштта кхечанхьа боху: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. Хьажал, хӀокху шина аятехь вайна билгалдолу, сийлахь волчу АллахӀ Дала неӀалт аьлла болу нахах бахьанех цхьа бахьана цара гергарло хедадар хилар. Аьлча цара шайна Дала тӀедиллина долу гергарло лела ца дар бахьана долуш, иза бахьанашах цхьа бахьана хилла, цу нахана неӀалт хилар АллахӀан. Цундела иза ирча хӀума ду. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта гергарлонан хьокъехь: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Мила валахь а тешаш, иман диллина АллахӀах, АллахӀе, иштта эхар дийнах а, цо шен, ша волчу веана волу хьаша лорийра боху цо. Хьашин хьакъ ду кхаа дийнахь, буса ахь и ларар. Цунна яа, мала, цунна лерам ахь бар, вижа меттиг ахь ялар. Амма ша хьаша и мила ву аьлча, Хьаша иза цӀа далахь генара веана хила веза, шолгӀа далахь хьо волчу гӀо аьлла ниет долуш веана хила веза. Цуьнан маьӀна дац, цхьа, масала, хьуна лулара веана валахь, и уллера веана валахь, и чу ма вита, тӀаккха цунна хьошалла ма леладе, цунна яам ма ло, цунна чай ма ло, лара ма лара бохург дац иза. Амма шарӀехь цуьнан биллина болу ши бехкам бу иза. Лара милли везаш ву хьан уьйтӀа веанарг, хьан кӀетӀа веанарг, хьуна мохь тоьхнарг милли лара а веза, хьайн болу кхача ахь цунна охьабилла а беза. «ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه», боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта мила валахь а АллахӀах тешаш, эхартах а тешаш, цо гергарло леладойла, шен гергара верг волче гӀойла иза. И бохург хӀун ду тӀаккха? Хьо нагахь санна Делах тешаш валахь, хьо эхартах тешаш валахь, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь гергарло леладойла хьайн деца а, хьайн ненаца а, хьайн йишица а, хьайн вешица а, хьайн ден вешица а, хьайн ден йишица а, иштта хьайн ненан ненаца, хьайн ненан деца, хьайн ненан вешица, хьайн ненан йишица. Аьлча хьайн дехошца, хьайн ненахошца гергарло леладойла ахь. Нагахь санна хьо валахь ийман диллина, АллахӀах тешаш, эхартах тешаш, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша и гергарло леладар, иза беркат хӀума ду, аьлча ахь гергарло лелийча хьуна хӀун хуьлу? ЦӀа далахь ахь гергарло ца лелийча хьуна хуьлуш неӀалт хуьлу. НеӀалт хилар иза Делан къинхетамах гена валар ду, тӀаккха диканах валар ду, беркатах валар ду. Дуьненахь а, эхартахь а. Амма гергарло лелийча хӀун дика хуьлу цу стагана? Шеко йоцуш и АллахӀана везало, АллахӀана герга воьду иза, ял хуьлу цунна. Вуьшта Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, гергарло лелош волчунна хӀун хуьлу? Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Анас ибн Маликегара хьадеана хьадис ду хӀара, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «من أحب أن يبسط في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. فليصل رحمه». Мила валахь нагахь санна лууш валахь, Дала шена ризкъ алсам даккха, шен лар яхъяла а, аьлча, масала, дуккха а ваха. Цо тӀаккха гергарло леладойла боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Аьлча, шен хан яхъяла бохучу маьӀнехь ду-кх иза. Нагахь санна Дала шена ризкъ алсам даккха а лаахь, шен хан яхъяла лаахь, цо шен гергара нахаца гергарло леладойла. Иштта кхечанхьа боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «من سره أن يمد له في عمره ويوسع له في رزقه ويدفع عنه ميتة السوء فليتق الله وليصل رحمه». ХӀара хьадис кхин чӀогӀа ду шел хьалха долчул а, аьлча аларца. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: мила валахь нагахь санна лууш валахь, Дала шен омра яхъя дуьнен чохь, иштта мила валахь лууш шен ризкъ Дала шена алсам даккха, иштта мила валахь лууш шен валар вон ца хила, дика валар хила а, хӀоранна лаьа, тӀаккха цо и Делах кхоьруш хуьлийла, шен гергарло гергарчу нахаца лела а дойла цо. Гергарчу нахаца гергарло лела а дойла цо боху. Цундела нагахь санна хьо валахь лууш, АллахӀ Дала хьан омра яхъя, АллахӀ Дала хьайн ризкъ алсам даккха хьо лууш валахьа, ахьа хьайн гергарло леладойла хьайн дехошца, хьайн ненахошца. Хьайн ден агӀор, хьайн ненан агӀор болчу нахаца гергарло леладойла ахь. Иштта цу кепара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху Ӏайшатегара хьадеана долчу хьадисехь, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «الرحم متعلقة بالعرش». Гергарло. Иза хьалаоьллина ду АллахӀан Ӏаршан тӀехулахь. АллахӀан Ӏаршан тӀехь хьалаоьллина ду иза. «تقول», цигахь яздина ду. Цо боху: «من وصلني», аьлча иза гергарлоно олу боху: «من وصلني وصله الله». Мила валахьа шена тӀевиънарг, аьлча ша лелош верг, АллахӀан дика тӀекхочур ду цунна. «ومن قطعني قطعه الله». Нагахь санна ша хадийна цхьаъ валахь, Дала цуьнца хӀума дӀа а хадор ду. Цу кепара хӀокху хьадисехь билгалдолу вайна, Нагахь санна цхьаъ валахь гергарло леладеш, АллахӀ Дала цуьнца юкъаметтиг лелор ю, цунна дика хилийтарца, цунна гечдарца, цунна беркат даларца, цуьнан хан яхъярца, и зенах-зуламах ларварца. Амма и гергарло хедош валахь, тӀаккха Дала воккхур ву иза беркатах, диканах а. Иштта Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана кхин хьадис ду: «يا أيها الناس», боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «ХӀай нах, أفشوا السلام, салам даржаделаш», аьлча, «السلام عليكم ورحمة الله وبركاته», аьлла, вовшийн салам луш хилалаш. ХӀунда аьлча салам иза доӀа ду вовшийн деш долу. «وأطعموا الطعام», вовшийн сагӀа лолаш, вовшийн чу кхайкхалаш. Волон со волчу хӀара яр йина, яа вай. Цхьаъ кхайкха, шиъ кхайкха, пхиъ, 10 кхайкха, хьайн-хьайн ницкъ болччуьра. «وصلوا الأرحام», иштта гергара нах болче гӀойла шу. Шайн ден, ненан агӀор болчу гергара нах болче гӀолаш. Таханлерчу дийнахь кхин а аьтто ду иза. Нагахь санна хьо ваха аьтто бацахь, хьайн дега, хьайн нене зӀе тоха, Ӏуьйранна, делкъана, суьйранна, биц ма боьуш, я хабар дахьийта цаьрга, я язъе цаьрга. Таханлерчу дийнахь зайнаш йолуш гуттар а атта ду иза. Хьайн девеше, хьайн дейише, хьайн неноше, хьайн ненише язъе, ваша, деца, муха ю хьо алий. Мела хуьлу ахь язйича, омра яхло хьан ахь язйича, омра тӀекхета хьан и язйича, рицкъ алсам долу хьуна, беркат хуьлу хьуна, АллахӀ реза хуьлу хьуна. ТӀаккха дукха хӀумаш до ахь хьайна, хьайн дехошка, хьайн ненахошка, хьайн йише, хьайн веше, хьо вистхиларца, хаза дош ахь дахьарца, дахьийтарца мела хуьлу хьуна. Баха ца оьшу цо, соьга ца язйо, аса язйича жоп ца ло, и ца бохуш, уьш Ӏадда а битий, цаьрца леладарх ахь леладе. Деца, ваша, неноша, деваша, нениш, дейиш, нана, да, муха ду шу, могуш Ӏай шу, алий, ахь цхьа хаза ши дош дахьийтча, хӀумма а хир дац хьуна. КӀирнах цхьа оза мукъанен дахьийта, амма дега а, нене а, амма хӀора дийнахь хьо генахь валахь вистхила, хӀора дийнахь. Кхин хьан цхьа яй дукха хан яцахь, хьо цхьа балхахь валахь, цхьана минотехь зӀе дӀа а тухий, нана, хьо муха ю хьажа воллуш вара со. Хьан аз хазархьама тоьхнера ас, кхидӀа сан къамел дан аьтто бацахь, къинтӀера ялалахь суна, дукха ас хабар ца дийцина. Алий, цхьана минотехь мукъанен къамел де. ХӀунда аьлча и гергарло чӀогӀа лакхара хӀума долун дела. Иштта боху дӀа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام». Иштта Ӏуьйкъа ламаз дойла, иштта тахӀаджуд, нах бийшинчу хенахь. ТӀаккха шу ялсамани чу гӀур ду шуна маршонца. Хьажал, хӀокху хьадисехь вайн билгал хӀун дела хьуна аьлча, хьо ялсамани воьдуш долчу хӀуманашах цхьа хӀума ду гергарло ахь леладарца. Гергарло ахь леладарца. Гергарло ахь хаддар, иза бахьанашах цхьа бахьана хуьлу, тӀаккха хьо ялсамани чу ца ваха, жоьжахати чу ваха. Оццул чӀогӀа лакхара тӀегӀан тӀехь хӀума хуьлу иза, и гергарло леладар. Иштта Ӏабдулла ибн Ӏамрегара ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «ليس الواصل بالمكافئ، ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها». Аьлча жоп луш верг вац иза. И гергарло лелош верг боху. Аьлча баккъалла а гергарло лелош верг мила ву боху? Масала, хьан нана хьуна оьгӀаз яхна, хьуна цо хьуна цхьаъ дина-кх, масала. ХӀинца хьуна гергахь цо хьуна цхьа зулам дина хуьлуьйту вай, хьан нанас. Я хьуна гергахь хьуна цхьа харцо йина хуьлуьйту вай хьан дас, масала. Я хьан вашас, я хьан йишас. Цо суна и дина, хӀара дина, я со охьакхоьссина дӀаяхана иза, я со жима волчу хенахь хьийзавора сан дас. ХӀора ахь ладегӀа волавелча, хьо дуккха ладегӀа хӀумаш хуьлу нехан. Да-нана бехке деш хуьлу, йиша-ваша бехке деш хуьлу, цо суна и динера, валлахӀи, вер вац, цӀаьллиг цӀа къинтӀера бохуш. Иза АллахӀ реза воцуш долу хӀума ду. Баккъалла а гергарло леладеш верг и мила ву боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? Шеца дӀахадийча а гергарло дӀа а тесна и лелош верг. ХӀунда аьлча ахьа АллахӀан гергахь хьайна тӀехь дерг кхочушдо. ХӀан, масала, хьан девешина хьо ца везаш хила там бу, хьан дейишина хьо ца везаш хила там бу, я хьоьх хьокъехь бен башхо йоцуш хила там бу. Иштта я хьан ненайиша, я хьан неноша. Я, масала, дика ца хила там бу хьан да-нана, масала. Дика боцуш пеш хуьлу. Амма хьуна тӀехь дац и къастар. Уьш иштта хилар, иза Дала царна шайна Шайгара жоп доьхур ду. Хьуна тӀехь дерг а, ахь цаьрца гергарло леладар, юкъаметтиг лелаяр ду. Ахь хьайна тӀехь дерг кхочушдо. Хьайна тӀехь дерг ахь кхочушдар бахьана долуш, хьуна АллахӀ реза а хуьлу, хьан омра яхло, хьан рицкъ тӀе а кхета. Цундела дика хьуна хуьлуш ду. Ахь хьуна дика, цара и хьан ларахь лорур ду хьан гергарло. Кхетахь уьш кхетар бу. Ца ларахь лорур дац, ца кхетахь кхетар бац. Хьуна тӀехь дац уьш кхетабар. ТӀаккха коьртаниг а хьайна тӀедиллинарг кхочушдичхьана хьо ваьлла. Цундела цара хьайца ца леладахь, гергарло леладе, могуш-паргӀат хатта, марха къобалде, тӀаккха иштта кхидӀа а, цомгуш хиллехь, и волче гӀо, я зӀайта во, язъе, тӀаккха Дала маршалла дойла ала, я цхьа зен-зулам тӀедиънехь, Дала эзар балехь ваьлла хуьлуьйтийла ала, я цхьа дика далахь, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала декъала бойла ала, аьлча дикане, воне хьо гӀо, уьш хьайца муха балахь. Коьртаниг а хьайна тӀедиллинарг Дала ахь кхочушде, хьо Дала декъала вийр ву дуьнен чохь, Дала ялсамане вохуьйтур ву эхартахь. Иштта а Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидӀа боху, Абу ХӀурайрегара хьадуьйцуш ду хӀара хьадис. АллахӀ реза хуьлийла цунна. أن رجلا قال, цхьана стаго элира боху: «يا رسول الله, хӀай Делан Элча, إن لي قرابة أصلهم ويقطعونني». Хьажал, хӀокху метта хӀокху хьадисехь жоп луш ду хьуна дукхах болчу нехан хаттарна. Шен цхьа гергара бу, элира цо. Ша цаьрца гергарло леладо, ша цаьрца гергарло леладо, амма цара шеца гергарло хедадо. وأحسن إليهم ويسوءون إلي. Ша цаьрца дика хуьлу, амма уьш шеца вон бу. Аьлча, ша цаьрга могуш-паргӀат хотту, царна гӀо до, амма царна диканне, вонне ву ша, амма уьш шеца бац. وأحلم عليهم ويجهلون علي. Ша царна дика ву, уьш шайна вон бу, боху цо. فقال, тӀаккха Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إن كنت كما قلت فكأنما تسفهم الملل ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك. Аьлча хӀокху меттехь гойту вайна, хьо иштта хила везаш хилар, хьо иштта мел ву, АллахӀ хьоьца хилар, АллахӀа хьуна гӀо дийриг хилар. إن كنت كما قلت فكأنما تسفهم الملل. Хьо иштта хӀинца ахьа ма-аллара, хьо мел ву, ахьа царна цхьа ницкъ беш санна хӀума ду иза. ولا يزال معك من الله ظهير. АллахӀ Дала хьуна гӀо а дийр ду, عليهم ما دامت على ذلك. Иштта хьо мел ву. Аьлча хьуна тӀехь дерг ахь хьайн дӀахьо, хьуна тӀехь дерг ахь хьайн дӀахьо. Хьуна тӀедиллинарг хӀун ду? Хьайн гергарло леладар ду хьайн гергарчу нахаца. Цара хьоьца и лелош дацахь, цара шайна тӀедиллинарг кхочушдеш дац-кх. Иза церан шайн къа ду. Амма цхьамма къа дора бохуш, хьуна къа дан мегаш ма дац и. Цхьаъ галваьллера аьлла, хьуна галвала мегаш дац. Я хӀара массара а до аьлла, хьуна дан мегаш ма дац и. Дала ма-аллара, масала, كانوا أكثرهم مشركين. Дукхаберш Делаца накъост веш бара боху Дала. ТӀаккха дукхаболчара вора аьлла, хьуна ван мегаш ма дац и. Я дехой ша берриге, ненахой ша берриге Делаца накъост веш хилча, тӀаккха хьуна ван мегаш ма дац и. ТӀаккха цул а лахара ма дай, гергарло ца леладар хьоьца. ТӀаккха иза муххале а иштта, тӀаккха кхин атта а ма дай, цундела хьайн и леладе гергарло, хьайн иза леладе, хьайца цара ца леладарх. Цундела хӀокху хьадисехь хӀун го, хьуна тӀехь дерг ду, Дала хьайна тӀедиллинарг кхочушдар, хьо вела. Цундела гергарло лело хьаьнца мегаш дац, и гергара валахь. Нагахь санна и Делан мостагӀа валахь. Делан дин дуьхьал болх беш. Делан дин дуьхьал болх беш. ТӀаккха бусалба нахана дуьхьал болх беш, тӀом беш и валахь, тӀаккха цуьнца гергарло лело мегар дац. И да валахь, и нана елахь, и ваша валахь, и йиша елахь, и дехой, и ненахой валахь. Нагахь санна Делан дин дуьхьала цара болх беш балахь. Амма вуьшта, масала, Ӏеса бу уьш, я керст бу уьш. Ӏеса бу уьш, я керст бу уьш. Амма хьан да-нана ду уьш, хьан йиша-ваша бу уьш. Цаьрца ахьа дуьненан хьесапехь гергарло лело деза. Царна дин дуьйцуш, царна хьанал-хьарам дуьйцуш, царна нийсо йовзуьйтуш. ТӀаккха ахьа ца йовзийтарна хьан йовзуьйтур ю царна? Хьайн гӀиллакхаца, хьайн оьзда хиларца, хьайн къинхетам гойтуш, айхьа совгӀат даларца, хаза дош аларца, Хьайн гергарчу нахана дин довзуьйтуш, цаьрца юкъаметтиг лелор ю ахь. Да-нана и шиъ керста далахь а, ахь лело дезаш ду дуьненан хьесапехь. Керста хилча а. Дуьненан хьесапехь бохург хӀун ду? Цаьршинна яар-малар латто еза ахьа, дарба латто деза ахь, и шиъ реза долу массо а агӀо лело еза ахь. «ولا تقل لهما أف», боху Дала. Эцу хьайн дена а, нанна а атталгӀа уф ма олийла ахь. Аьлча ма кӀордийна суна шу шиъ аьлла, я уффай ца олу, масала. Иза а ма олийла ахь, боху Дала. Да-нана гуттар а чӀогӀа къаьстина юьстах даьккхина ду гергарчу нахана юкъахь. Цундела Дала Ша хьарам дина долу хӀуманаш дагардечу хенахь дуьххьара олург ширк ду, шеца накъост ма ве аьлла. ШолгӀа Дала олуш дерг иза дена-нанна муьтӀахь хилар ду. Цундела Дала боху: «ووصينا الإنسان بوالديه حسنا». Ша тӀедиллина ду адаманна муьтӀахь хилар шен дена а, нанна а, дика хилар цуьнца. Шен дена а, нанна а дика хилар Дала Ша тӀедиллина ду боху. Цундела шен да-нана керста далахь а, доьзалхочо иза лело дезаш ду. Цаьршинна оьшург латта а деш, шен ницкъ ма бо. Иштта ден-да воьду цу юкъе, ден-нана йоьду цу юкъе, ненан-нана, ненан-да доьду. Аьлчи йоӀ берашна шен ден-да, ден-нана санна, шен ненан-нана, ненан-да а тӀехь ду леладар, церан гӀуллакхе хьажар. Царна диканиг ала а олуш. Ша мел чӀогӀа кӀадваларх, шен юьхь-сипат царна реза дац аьлла а гайта йиш яц цуьнан. Я, масала, цхьа цӀе велла, цхьа новкъа диъна, кӀадвелла муха гойтур вара? Иштта мегар дац. Даим велавелла, велакъежина, хьо реза вацахь, реза ву моттуьйтуш, дена-нанна иштта кӀеда-мерза хила везаш ву. Цаьршиннан ког Ӏовдуш, церан ког буьллуш, церан коьрта куьг хьокхуш, уьш хьостуш, царна стом оьцуш, царна хӀума кхаллош, цхьана хенахь хьо цара муха лелийна? Уьш лийчош, церан бедар хуьйцуш, доцца аьлча, нанас бер санна, и да-нана лело дезаш ду. Иштта шен йиши-вешега а, шен дехошка, ненахошка хьажа хьожуш. Доцца аьлча, АллахӀ Дала гергарло лелийначуьнца гергарло лела а до, цуьнан омра яхйо, цуьнан рицкъа шордо, дахдо, доккха а до. Ша реза а хуьлу. Амма гергарло хадийначуьнан АллахӀ Дала цунна беркат а ца ло, цунна неӀалт а хуьлуьйту, иза эхартенахь ялсамане ца вогӀуьйту. Валлаху аӀлам, цу кепара гергарло хададар иза даккхийчу къинойх къа ду, гергарло леладар иза АллахӀа чӀогӀа реза волуш, яккхийчу ял хуьлуш хӀума ду, йоккха ял хуьлуш хӀума ду, ялсамане воьдуш долу бахьанашха цхьа бахьана ду. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ас цхьаъ нийса аьллехь, иза Делегара ду, со галваьллехь, иза соьгара я шайтӀанера ду. АллахӀ Дала бакъдерг дийцинчарах хуьлуьйтийла вай.